Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Salmo shete, Splikashon di Salmo shete. Salmo shete tin seis parti. E promé, yamada pa Dios yuda. Di dos, protesta di inosente. Di tres, deseo pa husga enemigunan. Di kuater, sa sigur ku Dios ta duna konsuelo. Di sinku, komparashon di e enemigu i hustisia. I di seis, alabansa. Salmo shete ta un lamento. David a skibi e poema aki paso Kush a hasiel e hopi doló. Den nos bida tambe tin hende ku ta si nos hopi doló. I e pregunta ta, ken ta esnan ku ta si nos doló? Dikon nan ta hasiendo e doló aki na nos? I kiko nos ke pa Dios hasi pa ku e situashon aki? Ken tabata Kush? Kush ta e yu mayó di Ham. Kush ta nietu di Noa. Su rumannan tabata Misraim, Put i Kanaan. Kush ta tata di Nimròd, un yagdó ku a bira rei. E otro yunan di Kush ta Seba, Havila, Sabta, Rama, Sabteha. Kush tabata reina riba e tera di Kush, e reinado di Kush, un lugá banda di Laman Kòrá. E lugá aki nos ta yama tambe Sudan. Moises a kasa ku un muhé fo'i e tera di Kush. Kush ta keda den Etiopia, na sur di Egipto. Kush tabata parti di e tribu di Benyamin i a maldishoná David. Nos por bai bèk den Samuel kaminda Saul tabata tambe e tabata ta di e tribu di Kush, e tribu di Benyamin, i tambe tabata ta enemigu di David. Dikon? Pasobra David a bini di e tribu di Huda i a bai ku e korona. Dios a duna e korona pa e bira rei di Israel. Envidia, yaluzí, rabia, sentimentunan amargo semper lo keda reina ora hende no aseptá e plan di Dios i lucha pa hamber i set di poder. I paso David a bai ku e korona, e hendenan di e tribu di Benjamin a keda ku e rabia aki pa semper. Asina ei tambe den nos bida tin bia kosnan ku nos antepasadonan a hasi ta keda molostia nos den nos futuro i ta keda hasi farfelu den nos bida pasobra nan no a laga lòs. David ta keda bisa ku e ta inosente. David tin yen enemigu riba su kaminda pa e atendé kuné. Den nos bida tambe nos tambe por tin kosnan ku nos antepasado tabata ta bezig kunele i e maldishonnan a kai i nos ta keda lucha kunele. Ta p'esei awe mi ke puntra bo pa Skibi un lista kiko den bo bida no ta kanando. Skibi e lista aki i pensa ta kon bin e kosnan aki por ta asina ku e kosnan no ta kanando. Den Promé Samuel 22, versíkulo 6 te ku 10, nos por sigui lesa tokante e persekushon ku Saul den su rabia a hasi kontra David. I pa ku nos mes historia, nos mester sa kiko ta nos historia. Bai bèk. Den tempu i wak, ken tabata tabata ta bo antepasadonan i kiko nan por a hasi riba e mundu aki i kiko a sigui kompañá bo den bo bida? I pidi Dios pa liberá bo for di esaki. Enjoy the journey!